I greet you all Ngegama likaJesu in the Kristu name of Lord Jesus waseNazaretha. from Nazareth. Jesu oyinkosi. Jesus, who is Lo King, esingaye kumanje. the one we are Ngoba gathered because of. silapha singaye As we are here, it is kuJesu. because of Ngosuku Jesus. lwanamhlanje, Today, sizokhumbuzana we bazalwane. commemorate and remind ourselves, amen. Asikho sephathini. We are not in a But party, sizokhumbuzana. but to remind one But another, sizoxoxa but to discuss and engage about this esikhonza Jesus, yena. whom we believe and worship. Amen. Hallelujah. Amen. Ngithanda ukubingelela Let me greet abefundisi all the ngokulandelana. pastors, all protocol observed. Amen. Ngibonge ubaba uMdise kade ngamgcina. And I thank God for Dade Modisa having seen the Lord. Siyabonga. Amen. Amen. Indala yethu le. This is our age mate. Mfundisi ubusisekile. You are blessed, Pastor. Amen. Amen. Abantu abadala bahleli phansi. Elderly people can't go Siyagula to church. siphethwe amadoda. We are sick. Our knees are giving us Sibika izinto each and problems. every Every day. day there's an But illness. uyazi ubaba uMdise ungipha amandla. But when I see that old man, I Because get mdala started. kimi kude le but He's all way older than me, always but always usendleleni. on the way. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ngibulise obaba omama ngokulandelana. Oh, Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Sibulise nentsha yethu. And the youth. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Ne Sunday school And our Sunday bazalwane. school. Amen. Sinanama newborn babies kule We've got newborns as well. This is a beautiful church. Siyabonga uNkulunkulu sasibusisile. We thank God for blessing us. Amen. Hallelujah. Amen. Kuyintokozo. It's an honor, Kimina joy namhlanje to me bazalwane. today. Angikhaliswa ipain. I'm not crying because of Angikhaliswa pain, ilusizi. I'm not crying because of Ngikhalisa shame, intokozo. but because of pain. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hey mfundisi bekungekho lula ukuza la. It was never easy to come here. Ngizibuza ngithi hey ngiphethwe yisini. Saying ukuthi yes, I took out an extraction, got paid extraction. Uthe uPastor Jolis makandlula ngale ngasendlini. When Ngathi, Pastor Julius "Nkosi, passed our hayi, house, akusekho okunye. I said, I there's nothing. Amen. Futhi uzangiceda ukukhipha izinyo He came just after tooth extraction. Bangisika la ngaphakathi ngekineptanka. There was a leftover, but it was difficult for me to open the But mouth. ngibonga uNkulunkulu. But I thank Ngibonga God. ubuthathu bezulu. I thank the Trinity. If we don't thank the Trinity, who are we going to thank? We always thank people. Mina ngiyile ebantwini. I always say I went to people. They gave me their things. But brethren, I even use powder, pink powders. Hallelujah. Ningibona nje ngofakazi. When you see me like this, I'm a testimony. Hallelujah. Ngimelanga amandla kaNkulunkulu. I stand here by the power of God. Amen. Amen. And I'm proud of my Jesus. I'm proud of my God And I and my love Jesus. the man. And I love him. Amen. Amen. Ayikho indoda efana noJesu. There is no man like Jesus Empilweni in yami. my life. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ngaphandle kokuchitha isikhathi bazalwane. Without wasting time, This is 36. I'm the third speaker. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngizofunda kwincwadi kaJohn chapter 19 verse 26. John chapter 19, verse 26. Ngizoyifunda ngokushesha. Reading quickly. Ifundeka kanje. This is how it goes. Kuthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo beme ngakhona wathi kunina mame bheka indodana yakho wayesethi kumfundi bheka unyoko kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamyisa kwakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Masiya lapha ku25 When you read ithi verse 25. kepha kwakumi ngasesiphambanweni It says- sikaJesu unina kanye nodade wabo There stood his kanina mother and his aunt, uMaria umka Cleopas Mary Cleopas' wife, noMaria Magdalene. and Mary Magdalene. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yonke into yenzakele Everything has happened kuJesu bazalwane. to Jesus. Siyayazi le ncwadi. We know Amen. this book. Haleluya. Amen. Ngoba each and every year iyafundwa. Every year we read it. Amen. Amen. And siyafundiswa We ngayo get taught each about and it. every year. Nyaka nonyaka. Amen. Amen. Umama kaJesu Jesus' mother ebhekile izinto zenzeka emntaneni wakhe oyedwa, having seen things happen to her only son. Kodwa akazange waphenduka, akazange wanyamalala. But he didn't run away. She didn't disappear. Kodwa She wasn't akazange abheke But she never emuva turned ngoba back. wayengafuni ukuphenduka isiduli sotswayi Because you know how to turn a pillar of salt like Lot's wife. Endleleni On the way, sihamba sihambe nalo we go with this Nkulunkulu, God, bese siyajika siphenduke and sibheke then we emuva. turn back. Bese impilo iyashintsha, And then our life bese change. izinto And then things ziyonakala. go wrong. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Ufundile. Baba, bathethelele ngoba bakwazi Father, forgive them, for they know what they abakwenzayo. Bazalwane, do. ukuthethelela kuphuma from uthando. To forgive it comes from love. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kuphuma from othandweni. It comes from Uma love. uxabene nomuntu kumthethelela, it is not easy. When you find someone to forgive them, Uyashukashukeka kube nezinto You struggle and have things that ezikudidayo, confuse you. uma ngabe kunalo thando ozoqubuka But when you have love from within, ugcine sowuyile you kuye end up going to that person Pastor Jolis and say, Mfundisi, I have sinned phambi kwakho. in front of you. Amen. Ngicela ungixolele. Please forgive me. Haleluya. And at the very same time uyakhululeka. And then become free. Amen. Amen. Haleluya. Amen. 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 Kuthe uJesu embona unina When Jesus lo sees his mfundi father, amthandayo. and that he loved. Amen. Amen. Uthe esesiphambanweni He is on the cross. wababona, And he sees them. wambona unina, And he saw his wambona uJohn. He saw his sister. Amen. Kwavuka lento. And there's something Wathi, arose "Nkosi yami, and said, kuphuma ngaphakathi kukaJesu." Within Jesus. Njengoba kuphumisela athi, And then he says, "Mame, Woman, bheka indodana behold yakho." your son. Amen. Bheka indodana yakho. Behold Amen. your son. UJesu lithi iBhayibheli labantu bebathanda. Jesus loved his people Amen. according to Uthe scripture. makahleli ebanjwe lapha esiphambanweni, kwaqubuka ukuthi labantu bayangithanda. As he's on the Ethi cross, he comes to his that these people love me and I Amen. love them. Wabazwela usizi. And he was compassionate Amen. towards them. Ukuthi Nkosi yami, Said, Lord, njengoba bengibhekile as they look at me, the pain abaphakathi kuyo within them, ingakanani. how much? Jesus. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Kanti futhi ukubheka indodana. And then to behold a son, Amen. Thanda indodana. love that son. Kukhuluma ubunye. He's speaking unity, Kukhuluma nayo ngothando. speaking with all but love, Amen. Ukuthi thanda indodana yakho. love thy son. Amen. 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 Ndodana, Son, thanda unyoko. love thy mother. Into enzima esikhathini It's a samanje, difficult thing these days. kodwa ngomusa wenkosi But by the grace of God, siyanqoba, we overcome. siluthole lolo thando ebantwaneni. We Amen. get that love from Haleluya. Amen. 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 Lapha ukhuluma nangokuthi sithwalisane. It says, let us carry Amen. for each other. Haleluya. Kwilizwi lapha kuGalatians chapter 6 Galatians chapter 6, verse 2. ikhuluma ngokuthi senze njani, sithwalisaneni It says, let us carry each other's burdens. Amen. uJesu ukhuluma nomamakhe. Jesus is speaking to his own mother. Makabheke indodana, He says, which is behold the son. uJohane. This is John. Amen. Amen. Uyabuya futhi ukhuluma noJohane. And he speaks to John. Amen. Amen. Ngomamakhe About his mother. ukuthi basebenzisane That they must work enkonzweni, together in the church babambane and be enkonzweni. together in the Lento church, esihlulayo, which is bazalwane. difficult for us. Amen. Amen. Sengathi uNkulunkulu angasisiza. May God bless us. Sibuyele emuva We may go back njengendodana yolahleko like a prodigal son. engazange ibheke abantu We never cared about ngoba what people endleleni say. silahleka ngenxa Because we get lost by ukuthi looking uzibani uzothini. What will people say? Amen. Amen. Siphilela abantu, We tend to live bazalwane. for people. Asikwazi ukuphilela We abantu feel kulesi we cannot sikhathi live for other samanje. people. In In these days, Amen. amen. Masiphileleni uJesu. Let us live for Sithi Jesus forward we go nalo Jesu. and go Sihambe forward nalo for Jesu Jesus sibambelele and emphethweni walk with Him wengubo and go to and yakhe. hold on to the hem of His garment. Zonke le mfundiso zanamhlanje All these teachings of today zisesothandweni. are in love, Zizibekwe ngendlela ehlukahlukile. They But are at the end, placed differently, but eventually they speak about love. amen. Amen. Sikhuluma ngothando. They speak about love. Uyazi uma unothando, When you have love, umuntu wakho uma when you umthanda, love your person, noma ehlalwa impukane ufisa even if a fly is standing ususe loo mpukane. you wanna fly and Uma take the ubona fly into away. bangathi uyawe ufuna ukuwa. When they want to fall, Ufisa nokudive. you wanna dive Ukuthi uyomsave to save umzalwane. them. uNkulunkulu akasisize. May God help us. Amen. Amen. uNkulunkulu akasisize endleleni yakhe. May God help us. Sibambaneni bazalwane. So that we Sibe support each other noxolo. and have Uma peace. uJesu bemshaye kabuhlungu kangaka kodwa ekwazile ukuthi baba baxolele. Beaten so much, but it's still Thina saying, Father, sihlulwa forgive them. What is difficult of us to forgive Sengathi one another? uNkulunkulu May angasisiza. God just help us. Ukhulumile umfundisi uJolis izolo wathi masizisearche. Yes, the pastor said that Senze let us search ourselves i-introspection and introspect ngey'mpilo ourselves zethu, about our own bazalwane. lives. Amen. Amen. Masifike enkonzweni, When it comes to sifike church, sikhonze. and let us come to Singaqalekisi worship abefundisi. and not be proud of Senze the lento pastors. kufanelekile Let's ukuthi do what we siyenze. ought to do, Lento esizele what we lapha. came to do. Senze yona. Let us do Ngoba just omunye that. nomunye Because another one, une-mission. each one will have their mission. Amen. Amen. And there's a reason ukuthi ube la. There's a reason why Ziningi you are here. iy'nkonzo. There are many churches and Amen. congregations and Hallelujah. Amen. Kodwa ukhethe le. But you chose this one. Amen. Amen. So kusho ukuthi uNkulunkulu kukhona imark, kukhona into ayibekile kuwe. So there's something God has given you Akasisize. that He may help us. Mame bheka indodana. Woman, behold the Son. Amen. Amen. Mame bheka Woman, behold indodana. the Son. Kusho ukuthi mama nakekela indodana Which means yakho. take care of your son. Amen. Kuningi uJesu akwenzile. There Ene is so much. uJesu wayenabafowabo, He had wayenobaba his wakhe. He had Amen. his Which lezi zinto ngabe wazikhuluma kwifamily He would yakhe. have spoken But to his uJesu family. bengasumuntu wefamily. But was not that much into small Wonke family. umuntu kuye Everybody to him bekuyifamily yakhe was his bazalwane. family. Amen. Amen. So thina siyabandlululana. But we segregate one Kungani another. bazalwane? Why do we Ake discriminate sifunde against one another? kuJesu bazalwane. Let us learn Senze about Jesus. njengoba uJesu And enza do as he ngakhona. does. Amen. Jesus. Enkonzweni sisebenza ingathi siyaqala. Let us work like we've never done before. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuze uJesu asisize bazalwane. So that Le ndoda Jesus may help us. ithembakele He bazalwane. is faithful. Amen. Hallelujah. Amen. Masiyiphileleni le ndoda Let us live bazalwane. for him. Inamandla okufikelela lapho He can reach wherever we cannot. Iyashintsha isimo noma ngabe sibi He changes the situation no matter how bad or dire it is. Uma yasindisa indoda eyayihleli eceleni kwechibi for If he could 38 save a years, man by the pool of Bethesda for 38 years, angahlulwa yini ukuthi angisindise? what's much more about saving us? Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hlala ngizitshela ngithi Nkosi, I always tell ngicala myself, I said, Lord, ngisidalwa. Ingozi yangenza ukuthi ngibe nje. I was not And born like uNkulunkulu this. It is ufuna an abantu accident. bakubone kimi. And God, they must Ukuthi see you wena from me. uNkulunkulu babheke bathi for 5 years babale. And then they can count. But I know ngesikhathi sakhe. I know in his own time. uNkulunkulu uthi uvusa ozaleni lapho kungekho lutho He khona makes lapho a way where there's no kungenzeki way, lutho where it is khona impossible. izinto zenzeke He makes things izinto happen. azishintshe He uNkulunkulu. changes things. Amen. Amen. Into efunakalayo ukuhlala ethembeni. What we need is to stand and hope in the Hayi hope, ethembeni labantu. not the hope of people, Ethembeni elinguJesu. in the hope that is Jesus. Ugoye njengomakoti ehlele emzini. And be like a young egoyele bride indoda that is yakhe respecting ngoba the eyithanda. husband Ake and they love them. sigoye. Let us just be Amen. respectful and wait for the Hallelujah. Lord. Enkonzweni sibambisaneni. Let us hold Khuluma one another. ngokubambisana. Let us help one another. Amen. Amen. Uma ethi bheka When he says indodana, look, usho ukuthi mame bambisana nendodana he yakho. says Amen. work together Uma with thy ethi son. ndodana bheka unyoko. Son, behold Usho thy ukuthi mother. ndodana He means bambisisa nonyoko. work together with your Umthande mother and unyoko. love your mother. Ungathandi omunye umama wasestradini Don't love people bese on the umama street, ohlala naye ungamthandi. but the one who stay with the Qala Lord. endlini, Start here. ungabi namahloni ngonyoko. Don't be ashamed of your mom. Amen bazalwane. Amen. Haleluya. Amen. Siyalibonga ke lolu suku. We Amen. thank God for this day. Ney'mfundiso siyazibonga. These teachings we Amen. appreciate. Haleluya. Amen. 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 Hayi ke bazalwane, okwami kuphelela la. That's all Ngiyabonga for me. kakhulu. Hallelujah. Amen. Amen. Ukuhlala kuwe.